Ai an hañv 'ba Breizh ha glav a ra. Ma, keloù mat a-hun rak re a douristed a zo er vro. Met taolet pled rak touristed ha touristed a zo. Darn ne fell ket dezhe met rouzañ war an aod, kichen reoù all a zo gwir veajourien a vanka dezhe mont en darempred gant tud ar vro, ober anaoudegezh gante ha goût hiroc'h diwar-benn o istor hag o buhez. Hag estroc'h evit barzh al levrioù ha war internet 'vez kavet titouroù diwar-benn ar vro. Tud a vicher a zo evit an dra-se ivez. Gwelloc'h eo un oberer kant lavarer lakaet 'm eus 'ba ma soñj mont da welet unan deus se 'barzh an Uhelgoad. Domp dezhi. Pegeit zo out heñcher neuze, Pêr? Un heñcher en Uhelgoad on abaoe pemp bloaz bremañ. Hag a-raok e oas heñcher e lec'h all ivez. A-raok e oa heñcher ivez e Bro-Norvej hag e Bro Bro-Saoz ivez hag e Bro-Spagn. A-raok bezañ heñcher ur stummer e oan evit ar labouret 'moa kalz bloazioù e Bro-Afrika ha Bro-Haiti e-pad 20 vloaz. Ma burev a zo arleger en Uhelgoad. Penaos 'peus disket ar vicher-se? Desket 'm eus ar vicher-se e er skol-veur, ya, er skol-veur ar master vicherel, ar master pro, e skol-veur e Boulogne-sur-Mer, norzh Bro-C'hall. Ur stummadur ispisial a zo? Ur stummadur re interesant. Peogwir ar stummadur-se e tout an traoù diwar-benn an istor, al lennegezh, yezhoù ivez, arzoù, dedennus-tre. Gant an diplom, bez' eus ur gartenn, gartenn heñcher prezegenner, hag pouezus eo ar gartenn-se peogwir posubl eo da labour e-barzh mirdi, e-barzh an natur, e-barzh lec'hioù disheñvel. Breizh a zo ur vro, n'eo ket 'ta? E Breizh bez' eus evel-just an argoad hag ar mor hein. Hag amañ emaomp er e-kreiz, ya, e-kreiz e Menez-Are. Dedennus-tre eo weladenn en Uhelgoad ha Menez-Are peogwir bez' eus kalz traoù da da selaou ha da welout. En Uhelgoad, posubl eo da gomz eus deus Gelted, deus Grennamzer, al livourien, an arzourien ivez, an natur, ar wezenn hag mojennoù, ul lec'h kevrinus-se. Evit bezañ heñcher, ret eo dit bezañ un tamm aktor, ya? Hag ma, ma dilhad, un dra, ur seurt doujañs, ya? Ur doujañs evit an hentadoù. Ober a ran ma weladennoù heñchet e brezhoneg bremañ, un dra nevez eo. Peogwir a-raok e oa just e galleg, ha goude e saozneg ha spagnoleg, ha bremañ un defi evidon hein, da, da ober ma weladennoù heñchet e, e brezhoneg, mat un istor kalon eo, peogwir yezh, bon, ma, ma hentadoù hein, hag yezh Breizh, ur yezh brav eo, hag pouezus-se evit ma labour da gompren, da skouer, al lec'hioù, hein, lec'hioù disheñvel, ok, setu An anvioù lec'h. Tout an traoù a zo mat, ur plijadur, met un dra un tamm, un tamm kreñv ha ar glav. Ar glav, an avel. Mat, bon, setu eo, hein, ar vuhez. Peogwir er-maez emaon, bemdez, bemdez, neuze evel-just gant, gant an heol, aes eo, aes eo gant brav eo an amzer, aes eo. Met gant an bra, gant ar glav hag an avel, houhou. Met n'hallez ket labourat bemdez 'pad ar bloaz memes tra. Al labour-se n'eo ket a-hed ar bloaz. Ya, evel-just. Al labour-se, posubl eo ober ar labour-se deus miz Ebrel betek miz Gwengolo, war-dro. Hein. Ya, ya, evel-just, peogwir n'eo ket posubl e-pad ar goañv. Ha neuze, ret eo dit kaout ur vicher all pe micherioù all e-pad ar goañv. Petra rez neuze e-pad ar goañv? Kelenner galleg on. Ober a ran kentelioù e galleg evit an tud eus Bro-Saoz. Unan, daou, tri. Allez, hop, hop, hop. Jean-Yves Lavardin, aze, petra 'peus soñjet eus ar weladenn, deus ar vizit a peus graet? Ah, disheñvel e oa, hein, car Jean-Pierre a, a neus diskuzet demp traoù disheñvel hag ouzhpenn e oa ober ivez. Hein. Ur paotr barrek. Ah ya, barrek war e vicher. Un hencher mat, un hencher mat. Alies 'peus tro d'ober gweladennoù e brezhoneg 'vese? Ur wech an amzer, met pas kalz memes tra. Hein. Non, non, Pascal. Ma vije muioc'h, vije gwelloc'h. Etre bourd ha fars e vez lâret ar wirionez da galz hag ur stumm eo da heñchañ an dud ivez. Ha peogwir zo touristed hag a oar brezhoneg en Breizh e vefe mat d'an holl dud a vevañ diwar an douristed ober gant yezh ivez evel Per an heñcher.